Сәлеметсіз бе? Ортада махаббат мекенінен келген Аягөз құрамасы Шығыс Қазақстан облысы. Отанынан кеп тұрмыз. Біздің мынау Аягөзде перзентханада мүлдем орын жоқ. Шын. Мынау аяғы ауыр апайлар, мен туа салайыншы, мен босана салайыншы деп қазір асығып жүреді бізде. Себебі қазір қодар жоқ қой бұл. Ендеше Астана, қыз сындырғаннан гөрі ит төбелестірген жақсы көретін Аягөз құрамасы. Мектепте сап түзу жиынындағы өте-өте патриот бала. Қалай жағдай, Миржан? Біздің фантазия айтыскер ақынды бұзақылар ұстап алыпты. Қаншама көлік өттің, біреуін болсын бізге бермедің ғой сен. Сен бала ордың ғой мені жаман. Сен бала ордың ғой мені жаман. Тағы да біле тұрсан талып қалам. Игигагым, игигагым. Ибай, басқа жер екен ғой. Жалғастырамыз. Өзінің баратын жерін шатастырып алған бала. 26 сәуір сайлау учаскесі. Апай, кішісі бола ма? жыл жазғы олимпиада. Суға жүзуден жарыс. Олай болса, алғаш боп кетпасқа ресейлік Александр Яковлев. Екінші америкалық Майкл Фелпс. Және өзіміздің Аягөздік Аман. Майкл, бойлаш. Мә, терең екен ғой. Жалғастырамыз. Хорда өзін көрсете алмай жүрген жігіт. Алаулаған Алатау, мана ураған Алатау, алаулаған Алатау. Шыныма көз жетті, көркіңе сөз жетті. Және әдеттегідей американдық фильмнен үзінді. Джонни, біз сен осында екенді білеміз. Тапаншаны тастап бері қарай шық, сұлуын бізде, Джонни. Сони, Сони PlayStation, қызға тиіспе, бар арманымды орындаймын. Қызға ие бол, Сега. Жарайды, дендей. Джонни, қозғалма! Сенде жаңбырлы күн төбен тиіс. Сендер не? Бізді өлтіреміз деп ойлап тұрсыңдар ма? Сендер бәрілерін қоршап аласыңдар. Біз ештеңе істей алмайсыңдар. Ақылсың ма? Қазір мына жарылғышты қоссам, барлығымыздың күліміз көкке шығады. My life is brilliant. My love is pure. Жаным, бәрі жақсы ма? Ескен жоқ па? Үйдегілердің қалы қалай? Тәтемдердің қалы қалай? Жақсы. Бәрі жақсы ғой, сабақ күшті ғой. Жаным, уақыт аз қалды ғой.
Саспа, саспа. Әй, дос! Басынан құшы қайттан. Жаным бәрі жақсы ғой өзіңді. Най, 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 нарында не? Най, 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 нарында не? Най, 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 нарында не? Нары, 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 най, най. Астанаға нашар жолдармен келген әйек өзіктердің айтқысы келгені. Сен маған жолыңды көрсет. Мен әкімін кім екенін айтам. Қаздар әдемі өздері, қозы мен баянның туған жері, қадірлегеннің жерінің әр баласы, тарихы терең Аягөз қаласы. Жайдар манда, махаббаттың отаны, жайдар манда, ғашықтар мекені. Рахмет. Аягөз құрамасы Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданының басшылығына алғыстарын білдіреді.